Sakantikon rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Da·alde anga soba kam ka·na gita re·baa. Da·o na·simang joljol na·simangna mesokatgen, na·simang video-ko bon·e nibo. Aro jemangan na·simang soba re·bana gita sika, ian December-ni 19 ong·gen. Re·bana, ian re·bana uarangde pilakkon welcome. Rimchaksoa sobani side-oba namina an·senga biaprang niatbo. Aro je somoio soba ong·ahamo, soba ong·ani somoiode aro bilongen an·sengbatgnok. Na·simang jerangan re·bana sika, re·babo. Na·a da·osa angni channel-ona re·bagenchimode channel-ko subscribe ka·na aro like ka·na gualnabe. Na·simangni sobani, soba bon·anga aro a·bachenga gimikkon anga ia channel-on mesokatna gita jotton ka·genmo. Hai an·ching joljol video-ko bon·e niangna. Ia gilja nok, gilja nok matchotkuja. Da·osa tarienga, berarang dim·kuja, nokkingrang pinkuja. Nibo biaprang namen an·senga, field playground, a·ding patal hajokgnamo. Biaprangde namen siljok. Jerangan re·bana sika re·babo. Bus line. Sakantikon na·simang re·bana sienggipa pilakkon welcome. Jeba re·bachina. Iara soba oprakna gita tarienga. Matchotkuja da·o tarienga, na·simang nina sikgipade re·babo, sobade an·sengna sienga. Scenery-rangba namen an·senga, niba niwata, niwatoa. Cha, guys, guys, inatenga. Yatram. Matchotkuja ino flag songdogen, flag songdoni. Soba a·bacheng flag songdemna iniko sobako oprakaniko daken. Da·o matchotkuja, matchotjokoba na·simangna mesokatna jotton ka·gen angani. Ian gilja nok ong·gen, gilja nok matchotkuja, nokking pinkuja da·o bus-ko matchotgen, matchotani ja·manoba na·simangna mesokatgen aro soba ong·ani saloba mesokatgen. Biwalde matchotangjok, da·o nokking tarina aro berarang dim·kuja. Stage-ba matchotkuja. Paksa chipak bera tarikujamo. Amun matchotjokoba na·simangna mesokatgen. Jabol galsokonga. Sobani side-oba namen an·senga biaprang. Youth-rangni dilgipa re·baenga, biko on·tisa sing·aniko dakgen. Ha? Soba re·bagiparangni line rikjok. Da·ode tilpal pine dongna hanjok, chel·aoni re·bagiparangna biapde namen silimna tarijok. Da·ode bisong jean re·baa uarangde tilpal ra·emna iko pinemna soba dongkamna gita nangaigenok. Biaprang an·senga ia sobani side, soba ong·chakani biap side-rangko niatbo. Biapba namen dal·jok, playground-o soba ong·atna gita am·enga mai sobani sing·atnaba donga, sobade iade youth convention chongipasa, chingni parish ge·sanisa. Nangjoka ian ong·aignokna. Chiba gimikkon tilpal ra·bagenani gimin bera dimjaha. Line gimikkon. Mane re·bagipa sakantian, sakantian mane songpraknin tilpalko ra·bana gita tikane uni gimin indike kasringesan donaijok. Sobani side-on dakpile biaprang an·senga. Jerangan re·bana sika re·babo, ian December-ni 9, 19, 10, salgittam ong·gen. Sobarangde namen an·sengenok, biapba namen an·senga.